Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? De skat fan omke Jabik. Witst noch dat Janny de poes juster in doaske fûn hie? Yn 'e koffer fan muoike Pietsje? Se fielde har betrape doe't se de stim hearde fan Bear Boeloe en Sipke. En doe't dy boppe kamen, lei it doaske noch iepen en bleat op 'e grûn. Ja, mar moatst no ris sjen, Bear Boeloe. In doaske. Ja, ik sjoch it. Dat, dat siet ek yn 'e koffer seker? Ja, ik wie fallen mei dat ding omdat it sa swier wie. No, der rûle fan alles út. Wat sit deryn? Sipke sjocht ris goed. It is in brief, leau ik. Dat fynt Bear Boeloe nijsgjirrich. In brief? Oh, wat, wat aardich. Miskien wol in brief fan muoike Pietsje oan omke Jabik. Of, eh, of, of oarsom. Ik sil him foarlêze. Wachtsje. Sipke begjint te lêzen. Dit is in kaart fan de skat fan omke Jabik. Mear stiet der net, Bear Boeloe. Se teare de kaart út oer de grûn. Oh, wat spannend. It is echt wier. It is in skatkaart. Wachtsje. Dit, dit, dit is in kaart fan myn tún. Sjoch mar, Sipke. Ja, dat, dat sjoch ik. Dêr, dêr is it hûs. En dat dêr, de, sjoch ris, dat krúske. Dêr, lei, dêr leit, oh, oh, dêr leit de skat. Wat soe deryn sitte? Oh, Sipke, we binne ryk. Ropt Bear Boeloe no út. En gau rinne de bisten nei de trep. Miauw. Ik sjoch al dat jimme it doaske fûn hawwe. Miauw, allinne mar in âld stuk papier, hè. Mear siet der net yn. Mar Sipke en Bear Boeloe witte wol better. In âld stik papier. Ja, Pompydompydee, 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 dompydompyda. Sjong Bear Boeloe, wylst er mei grutte stappen de trep del giet. Ja, en sa is dat. Pompydompydee, pompydee. Ropt Sipke, dy't itselde docht. No, en oft Bear Boeloe en Sipke ek echt ryk binne? Moarn mar wer sjen. En foarearst lekker sliepe.